Sitawufunza live la uNkulunkulu bazalwane, sitawufunza Genesis 32. Sifunze verse 22 to 28. Hallelujah. Amen. Le theme yethu ithi forgetting the past, looking ahead and running the race. Hallelujah. Emoyeni wami nje bazalwane kukhona lokho kunengilokwendekako etimpilweni tethu. Hallelujah. Amen. Dineng letinfu letendekako ngoba nasibuke uNkulunkulu nasihleli la ndzawoni yethu naNkulunkulu sitawukhona kuyihamba lendle. Hallelujah. Asifundzeni bazalwane kafishane sawuse siyathandaza. Genesis 32 verse 22. Ngabona lobo busuku Jakobe wavuka wathatha abafati bakhe bobabili netinceku takhe letimbili nebantfu bakhe labalishumi. Wabeweta etubukweni lemfula iJaboki. Bonke wabewetela ngesheya kwefula nako konke labenako. Kodwa yena wasala ngemuva. Kwase kufika indvodza lababambana nayo. Kwazimate kwadzabuka kusa. Yathi kube ibone lendvodza ukuthi iyehluleka kuphunyula kuJakobe. Yase imthinta enyongeni. Inyonga yaJakobe yenyela Solomon etibambene etulu nalendvodza. Lendvodza yathi ngiyekele ngihambe ngoba sekuyasa. Jakobe wathi ngingeke ngikuyekele uhambe ungakangibusisi. Yabuta yathi ngubani libito lakho? Waphendvula wathi nginguJakobe. Hallelujah. Nkosi siyabonga simakaze live lakho liyaphila linemandla liyasicinisa lisikhombisa indlela lengiyo uNkulunkulu wethu namandla wonke. Nanamhla Nkosi ebusuku siyalemukela ngegama lika Jesu. Liyasiphilisa yasithobisa. uNkulunkulu wethu lisinda sibe basha imalanga nemalanga. Qhubeka Nkosi. Usinikete usifide ngalo simakathe egameni lika Jesu Kristu. Amen. La sifunza khona abazalwane sifunza ngaJakobe. Oh hallelujah. La sifunza khona Jakobe abesemthandazweni. Oh hallelujah. La sifunza khona Jakobe abehleli naNkulunkulu. Ngoba na ungumzalwane kufanele ube nesikhathi sakho naNkulunkulu. Oh hallelujah. Na ungumzalwane na ungumuntu lomusha kunesikhathi sakho naNkulunkulu. Namuhla sitela endzaweni la khona sitawuthandaza, la khona sitawubuka uNkulunkulu. Hayi kuthi kumbe sitawufundzisana ngemthandazo, kodwa umthandazo uyimpilo yethu. Umthandazo nguwo lesiphila ngawo. Umthandazo siwenda endzaweni yethu emakhaya. Ngoba na ungumntwana kaNkulunkulu na ungumuntu lomusha nakunendvo lemqokwa sikhathi sakho naNkulunkulu. Oh hallelujah. Nakunendvo lemqokwa sikhathi sakho naNkulunkulu. Iningi tintfo letikhona la emhlabeni. Kuningi ukuphithitela lokukhona labakhethako bantfu. Kodwa mina ngikhuluma nemuntu lomusha lotikhethele uNkulunkulu. Nakunento lokufuna umuntu omusha ayende sikhathi sakhe naNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu na uhleli naye kulesikhathi sakhe kuningi lakade akufundisa kona. Lokukhatheka kwethu nemithandazo yethu lesikhanza sesikhatheke ngakho. uNkulunkulu ukutshela konke ngalesikhathi lesingiso. Hallelujah. Awukhanzi wena ubalandzela ukuthi ngabe lokutholakala kuphi. Lokutholakala kuphi. Indlela yethola umsebenzi kwentiwa njani. Kodwa na ungumntwana kaNkulunkulu
uba nesikhathi sakho naNkulunkulu. Na unanesikhathi sakho naNkulunkulu usuke ucela uNkulunkulu uthi Nkosi angikhoni angikwazi kodwa wena simakade uNkulunkulu yakhona. uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu uyangathi. Oh hallelujah. Sifunza ngaJakobe bazalwane usesikhathini sakhe naNkulunkulu. Oh hallelujah. Ngiyasola Jakobe lana bekasaqale ngoba ngeke ukhona kugijima la kulomncintiswano. Nangabe ungamati lo muntu lo ngumnikati walomncintiswano. Kufuna ukuthi umati uNkulunkulu. Kufuna ukuthi uqoqe naNkulunkulu, uhambe naNkulunkulu, ungasuki uhambe ungamati uNkulunkulu. Utawuhamba umshiye ngemuva. Hallelujah. Forgetting the past. Uthiwa Jakobe bazalwane wasekudalweni kwakhe. Ngihlale ngithi na ungumzalwane kumqoka kudade ukuthi la eBhayibhelini ukuyiphi wena character. Kulabo lokubhalwe ngabo la eBhayibhelini. Wena na uthi buka ungumuphi. Ungatoti khanza ugijima. Enzaweni lengasiyo lo ngabe ugijima khona. Na ulifunza leBhayibheli uNkulunkulu ukuvetela loluhlobo longilo wena. Netimo lobhekene nato, neluhambo loluhambile. uNkulunkulu uyakuvetela lokho ngani ngoba uhlala evini lakhe uyalifuza. Oh hallelujah. Kuthiwa ke lana Jakobe kwasekudaleni kwakhe kwakungumuntu lo wasebenzisako emathuba. Oh hallelujah. Kuthiwa bathi badalwa banemfowabo badalwa. Kuthiwa Esau waba wekuqala Jakobe waba wesibili. Kodwa ekuveleni kwaJakobe kuthiwa bebambe inyawo na Esau. Oh hallelujah. Angathi ukuthi Jakobe nakabambele inyawo abejake ini noma bekaqonza kuba mzala ukuthi yini. Oh hallelujah. Ngoba na umzala na uweqala kunetinfo uNkulunkulu laqoba tona. Ngoba wena ungumholi kuneluhambo lofuna uhambo kunebantu labeta ngemva kwakho. Oh hallelujah. Ngasola Jakobe abeqonza lo. Lokho ukuthi uyathi kuba mzala kunetinfo takhona. Nami ngifuna afika kuqala. Ngitothola letinfo. Uthi wabe wasebenzise mathuba Jakobe. Oh hallelujah. Abe wasebenzise mathuba lithuba bekangaliyekeli. Oh hallelujah. Lelithuba lothi wena ufuna ukuthi livele kahle. Jakobe abelisebenzisa bekakubona muva losikonake. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Kunelimuva lesolo isibambile. Hallelujah. Kunetinfo letislimete. Oh hallelujah. Kunetinfo letingahambi kahle nenyalo lokusihleli siluza tinfo tethu ngoba kukhona tinfo letisiphazamisako. Siyafisa kuphumelela, siyafisa kuba nalokwa nalokwa. Oh hallelujah. Kunekulimala lokubekhona empilweni yomuntu. Limuva lemuntu. Nelimuva la Jakobe bekasebenzise mathuba. Oh hallelujah. Kuthiwa ngalelinye langa umfowabo wabuya lambile. Ngiyasola Jakobe bekasolo anako ukuthi ngiyayifuna lento uNkulunkulu la igcoba umuntu lo ngumholi. Ngayibeka kanjalo uNkulunkulu ayigcoba umholi ngoba bazalwane kuko konke esikwendako la endlini yaNkulunkulu. uNkulunkulu usigcobile sonke ngokuhlukahlukana ngemisebenzi yethu. Hallelujah. Jakobe wakubona lokho kumcoka kuye. Wafuna ukuthola. Kusomfowabo wabuya alambile ngalinye langa ngoba yena abeka umuntu lotingelako. Hallelujah. Beka umuntu nje lotingelako lohlala vele
etinsabeni ene kuthiwa nababa wakhe bekathanza ke lokho ngoba boba bebabathanza abantwana lababhizi ngetifo letikahle. Haleluya. Kuthiwa ke angithi nakadingela utawubuya nalabuya nako kubuye kudliwe lakhaya. Lokusho ukuthi lo muntu ubambisa babe ekhaya. Nakahamba kahambi nje abuye lite ubuya aphethe. Kuthiwa ke Jacobhena abehlala namake ngaso sonke isikhathi. Nakahambile ke lo mfabo kuthiwa wahamba wayodingela ngiyasola abamba ngalutho ngalelo langa. Ngoba kuthiwa wabuya lambe kakhulu. Ngoba Sathane nakafuna ukuthatha info yakho. Haleluya. Utakuthola ngalesikhathi udzingile. Lapho ke ufuna kuyithatha lento yakho lemgqoko. Ngesikhathi udzingile. Kulesikhathi nje sidinga imali, ungazi ukuthi ngaba nemali man. Ngaba nemali man. Amvete man Sathane umuntu lo tayiletha le mali. Amvete man lo tayiletha le mali but kobhanga ayilethi kahle. Siyafisa ungazi ukuthi singaba netinto kuletikasta namuhla. Oh haleluya. Siyafisa kuphatha nathi sibe netinto njengabani. Oh haleluya. Abese uyavela Sathane. Ngoba Sathane uveta kuqala lo lokungasiko. Ngoba wena na ungahlali ebukhoneni baNkulunkulu ungawuthola umsebenzi ube kahle ngoba lo msebenzi awusiye wakho. Haleluya. Ukahle lo msebenzi ngoba awusiye wakho. Ene utobona solakhathi lokuthi yathi lo msebenzi lona awusiye wami. Wona ukahle imali kahle inonile. Ngoba naso ulakhathi kulo msebenzi ubone ukuthi hayi man ngathi ngilahlekile. Ene uNkulunkulu wakuveta ngoba uNkulunkulu uyakhuluma sonke sathi wakuveta ngangeva. Kuthiwa ke wafika akuleso sigaba ke uJakobe. Wasebenzisa lithuba Jakobe ngoba umuntu wemathuba. Wasebenzisa lithuba Jakobe wathi nangabe ulambile. Umkhanzo uyapheka phela ngithi uhlala namake uyamfundzisa konke. Nangabe wena ulambile nginike butubulo bakho. Uyayibona ukuthi lento Jakobe wayiconza le kuze yathi uNkulunkulu unetinto lasinika tona. Ene thina sitiboni ene letinto utibona ungaqala kuhamba lelo hambo lwakho naNkulunkulu. Kuthi uyathi ngimqoka kwani. Kuthi bangadlala ngami nje ngimqoka kwani. Uqala ukuthi bona ke letinto ungahlala naNkulunkulu. Uqala ukuthi bona uthi hayi mani akusibo abantu lokufanele ngihambe nabo lawo. Kunelihlobo lebantu lokufuna ngihambe nalo. Leni uhleli naNkulunkulu. Oh haleluya. Ngoba la ungahlala naNkulunkulu utawufika timo ulandzele. Ushayeke. Kufike lokunye ulandzele kukushaya. Ubuye uthi uNkulunkulu akekho. Kanti wena awudiniki isathi sakho ekuhlala naNkulunkulu. Wafika lambile Jakobe wathi ekutalweni. Kunetinto uNkulunkulu abazane bani labasha latibekela kithi ekutalweni lofuna sitfukamela. Haleluya. Ene watifukamela letinto leto. Leto tinto leto ngoba uNkulunkulu wenda nje kahle. Kunenfo la ireleaseayo. Wenda nje kahle kunenfo la ireleaseayo uNkulunkulu. Wahlala bagijima. Wabuka wona sinkosi ngigijime. Wathi uNkulunkulu ungagijima, walalela wangagijima. Kunenfo la ireleaseayo uNkulunkulu. Batakubona ulapha empilo, babathi ufike njani lo mfulu lona la. Kungoba uyaliva live la uNkulunkulu. Wafika wamkhanzala abile ngesikhathi lesibhlungu lesifika wonke umuntu. Isikhathi sekudzinga. Ayisiye isikhathi labanye bethu silimele. Haleluya. Sifike ulimele. Ngibekisa ukhanze ukuthi ukhule awukakhuli namake. Unesidingo samake.
uwele kubomake labarong. Ukhuliswe ngibaba njengami mina nje ngikhuliswe ngibaba. Uwele kubobaba labarong. Leni bothi uhlangabetha lesidingo sakho. Ngoba wasihlangabetha esikhatsini lesingasiso. Nasemzini lo ngasuye. Ngoba na uhlala uNkulunkulu utawuletha labantu labatakusida. Ungabagijimisi abantu. Hey mina uNkulunkulu uthinta umuntu. Umuntu athi yathi wena man. Uyathi wena man. Lokhu sihleli so sihleli la uNkulunkulu uyathi ngathi. Nawuhlala uNkulunkulu letha abantu labangibo empilweni yami. Nawuhlala naNkulunkulu uletha uNkulunkulu lo muntu losidingo futhi ngaleso sikhathi. Hallelujah. Uyadinga iso akaboni bumcoka bebutubulo bakhe. Bumcoka kwekuphatha tinfo taNkulunkulu. Hallelujah. Lasithembe ngato uNkulunkulu. Uyabuka uva indlala yesikhashana nje. Emva kwalendlala bekukhona info enkulu labekade awuyenda uNkulunkulu ebewe manje wathi indlala ikhona yikho mina ngithi manje ukhona uNkulunkulu. Lo butubulo bami lenfo lemcoka lela ngiphathiswe wena uNkulunkulu ngiyiphatha ngetandla totimbili. Kukhona bekutawulandzela ngoba wenda kahle uNkulunkulu uyaletha nje. Hallelujah. Wakhuluma butubulo bakhe wabunika umfabo Jacob. Oh hallelujah. Asamnikile umfabo Jacob lislave laNkulunkulu. Wathi seke suthi. Wabona lokho ukuthi wena liphutha. Hallelujah. Waqala inzondo. Lapha kuye wazonda bani umfowabo. Ngoba umfowabo usebenzisa amathuba. Walala uyathatha. Hallelujah. Walala uyathatha. Dayikhanza lenvi ngekho lele ngiyo lengayakho lekahle. Kunalokhu kungasiko la kuwe. Ngoba wena uyathi lenvo ukuthi kufuna igazi uyifukamele ngaso sonke isikhathi. Hallelujah. Waya ngalelinye ilanga yena Jacob uyeva babe ukhuluma ngoba babe ekhaya umelele uNkulunkulu. Nakahamba babe atawuhamba ngoba umuntu lo naNkulunkulu uyeva nakatawuhamba. Baxoxa naNkulunkulu. Uyeva babu wabo uyeva ukuthi sesifikile isikhathi ukuthi ngidawuhamba la. Kufuna salo ngegcoba lotawuqhubeka la khaya. Oh hallelujah. Kunemfihlakalo bazalwane. Angathi ukuthi kulesikhatsanya lokusendeka emakhaya. Kodwa kunenfo emagama lakhulunywa abatali ebantwaneni babo. Kunetinfo letendekako. Nangabe umntala utawukhuluma lokuhle ngawe. Noma ngabe lokuhle kusengabonakala. Lesikhathi akhuluma diyendeka letinto. Kuthiwa ke bababo wabona lokho ukuthi sesiyafika isikhathi sakhe naNkulunkulu wase ufuna kubusisa lo mdzala atawuqhubeka aside la khaya. Bekambonile lokho ukuthi lo utawukhona ngoba bekakhona vele kodingela abuyise udliwe la khaya. Oh hallelujah. Wafuna kumbusisa kanjalo weva make. Wabuya watshela Jacob ukuthi mfana mphuthuma ulanze inyamatane ubuye sitawupheka. Babu wakho ufuna kumbusisa iso. Buya atokubusisa wena.
ene umuntu omdzala ke nakasakhulumile wakhuluma akujiki wabuya wambusisa Jakobe yaqhubeka wasinaka buya wakhanza kude lutho iso yaqhubeka inzondo kuIso uthi waze wakhuluma wathi utawenza ufukamela babi kuthi ushonile ngoba wasashona umlo omtsha utawukwenza lokho ngifuna kumbulala umfoyo. Haleluya. Ngifuna kuthini bazalwane kunetinvo lesitendako empilweni tethu singatiboni lokho ukuthi kunebantu lesibalimatako ene letinvo leto tiyakulandzela. Oh haleluya. Letinvo leto atikuniki lokujabula atikuniki lokugijima kahle la kukholweni kwakho. Sathane uqhubeka solatiletha letinto uthi phela wena khumbula wena uke wenda nako khumbula wena uke wenda nako. Sathane wedani uqhubeka uletha letinto ene wena umenza wonye uyeta esonfeni uyakholwa wena konke okufanele ukwenda inkonzo yakho ayenda kodwa awukhoni kuba senzawoni yakho ngoba kunetinto lotentile empilweni ene awukhoni kutengcisa. Oh haleluya. Sawuthandaza abazalwane egameni likaJesu. Sawuthandaza egameni likaJesu. Lokunye kwendeka ngendeka maka wathi nje nakakutfola wakumikisa kagogo wakhuliswa ngogogo wena solo wena umlomusha ubhlungu kuthi mina ngithi angizazi sengibe namake noma make afikile la khaya awumboni angimake wena umbona angilomunye sisilokhona nje bakutshela nje ukuthi ngumake but wena la kuwe enhlitweni ngoba lento ile ngekhathi le nhliziyo nayingakayimukeli lento angeke izimukeleke noma bangathi yende ngenkani mthanze ngenkani angeke uselimele ene lokho kulimala ngiko ke lokwenda ungakhoni ukugijima kahle. Haleluya. Lokho kulimala ngiko lokwenda solo wena umenza wonye empilweni ngoba uNkulunkulu nakuthiwa uNkulunkulu ungcwele kuthiwa uNkulunkulu kude lokubi kuye. Nangabe wena ufuna tinfo kuNkulunkulu kusho ukuthi wena kufuna ume kahle naNkulunkulu. Le tinfo ke utawube sewuyadithola. Kunendlela la kulombuso waNkulunkulu lekwentiwa ngayo le tinfo talakhaya. Oh haleluya. Kufana nasekhaya nje ekhaya kini kunemthetho wakhona ekhaya nala uNkulunkulu kunendlela letinto lothola ngayo. Kuba kahle naNkulunkulu enelenye indlela yokuba kahle naNkulunkulu ukuthi ukhulule letinto letakulimala engeke ukhona kutendela wena lokuthi khulula letinto kuthi ngeka uhilishwe nguMongcwele. Angeke namhlanje sithi manje ye wena khululeka mani unani angeke ngoba kuthatha isikhathi ene uNkulunkulu usuke yena akwelapha kunetinto bazalwane lengabe siphumelele lengabe sikahle kuNkulunkulu sikahle naNkulunkulu wethu ngoba kunetinto lesisolothi silandzele letinto ngalesinye isikhathi letinye sikathendi sifuna bese ndiwadimo ngoba silo sathi kuyenteka kufike sifike simo namakayo kubeka gogo wafikelwa simo ngoba wena naso ufika la kuNkulunkulu ufuna lokuthi lesimo lesamfikela make usimukele. Oh haleluya. Ngikhuluma nabantu abasha kungako kungazi bese sengifaka abantu abadala ngoba kunetinto thina abantu abasha lesifisile uNkulunkulu asendele ngoba uNkulunkulu uthi akasibuka athi lona usenenzondo yamake lona usenenzondo yababe lo. Haleluya.
lana la sifunza khona abazalwane Jakobe wakubona konke la kakwenda wakubona ngisho sekabalekile ayeka kamalume wakhe nabani wakubona alusa kuthi kunetinto labeka langatendanga kahle asele ahlala le kuthiwa ke Jakobe wasekela sikhona khona la sesifunza khona abazalwane wase uyabona kuthi ati kunetinto lengidati luza ngoba abazalwane kuyenteka ukhanze ukuthi uNkulunkulu ukubusisile wena uva ngazi ukuthi sowufika ekugcineni kanti kusetala okukhulu kude bekade kona Jakobe nakasho kodwa kunanasibusiso la besingekho nasisekuthiwa yena ngiIsrayeli lesibusisho leso bekangeke asithole Jakobe nangabe abengakade buyiseli nemfowabo kunetinto bazalwane leti tawusenda thina singakhoni kuhamba kwethu naNkulunkulu kuthiwa Jakobe watibusela nemfowabo kwafika isikhathi ngoba noma ungadenda letinto sitawufika lesikhathi lendlela lubaleka itawuphela oh haleluya lendlela yokungamfuni uNkulunkulu itawuphela oh haleluya lendlela yokungafuni bungcwele itawuphela oh haleluya yamphelela Jakobe wasuyelena kwaba nenkinga wathi uNkulunkulu ngidawuba nawe ubuyele emuva ubuyele ekhaya ngoba uNkulunkulu bazalwane usifuna kuphi usifuna ekhaya noma singaba ngaphandle sathane asisebenzise sente noma ngayini kodwa ngalelinye la uNkulunkulu usifuna sibuye ekhaya kuthiwa wathi ubuyele ekhaya wakhumbula Jakobe ukuthi ekhaya ngendanga kahle manje kuthiwa wathi nakahamba Jakobe wabuyela wafika entsabeni la makasuka lekhaya walala khona wabona uNkulunkulu wabona ingilosi ehlatenyuka kuthiwa nakabuyela ke lekhaya Jakobe kelana abesahambise konke kuye Jakobe abesathandazile ukuthi inkosi ngisite kunenvo lengingakayendi kahle lento lena wayathi Jakobe Jakobe bekabona mani wayathi Jakobe ukuthi kunetinvo letingcono nakuleti lesiphethe nyalo kunetinvo letinkulu kakhulu leNkulunkulu afuna kutehlisa kodwa ngeke azakhona uNkulunkulu ukutehlisa nangabe thina singekho kahle nangabe thina singaxoleli ngalenye la ngangitshela malume ngithi malume uthi malume yebo mshana sikhuluma nje ngekukholwa uthi manje hey ukholwa ngathi kulukhona ngithi mina malume kukholwa kudzinga emandla kaNkulunkulu kudzinga umusa waNkulunkulu uyambona lo makhelwane wena lo kwenta noma ngayini lo mnyanyako labanye ukhanza ukuthi basonza nabantwana balakhaya ngithi uyambona lo makhelwane loyo labanye badlisana inkomo ngemabomu la khaya ngikhuluma ngasemakhaya abazona badlisana inkomo mabomu la khaya uthi ke uNkulunkulu lo makhelwane loyo umthanda wathi mama uthina mshana uyabona ukuthi lenvo ngathi nangiyikhuluma yena wabona ukuthi kwaba khona lo velako la kuye uthi tathi ngithathe lo mfulu lo mfulu ngenta so uthi uNkulunkulu angemthanda usho njalo uNkulunkulu ngeke uze utithole letibusiso taNkulunkulu nasolo ungabi kahle la uNkulunkulu utathola lo tholile ngoba ezulalela uNkulunkulu khona la kunika ukutona kodwa sikhona lesikhulu lesebitwa ngalesive saNkulunkulu kuthiwe wena ungiIsrayeli haleluya Jakobe ke lana la sikhona khona sesitawuthanda ngoba ngifuna nasithandaza nyalo sithandazela ukuthi inkosi siside simakathe
sihilishe. Haleluya. Kunetinvo lesitiluza ngoba thine asikho kahle ngoba solo silimele. Uyathandaza ke Jacob lana uthandaza usenzaweni yakhe naNkulunkulu weweda konke labeka nako wakukhohlwa ngoba naso usendlini yaNkulunkulu uyakhohlwa kodwa ucabanga ngeNkulunkulu wangena nje enzaweni yakho naNkulunkulu konke kuthena usigaba bani uyakhohlwa lokho ukuthi laveni usigaba bani kodwa ubela kuNkulunkulu ube ngumfana kaNkulunkulu siwakhohlwa konke labeka nako wakuwetela ngesheya wathi kunenvo lengcono nyalo lengifuna kuyenda ngifuna kuhlangana naNkulunkulu kunenvo lengcono lengifuna kuyenda kuthiwa wathi nakabawetela ngesheya Jacob wabatshela ukuthi manje nakanibuta umfowethu letilwane ukuthi Dani nimtshele ukuthi manje iyeta ingceku yakhe Jacob. Oh haleluya. Leti dinvo dipho lengitiletha kuye njengengceku ngoba nangabe ufuna licolo kuNkulunkulu utawuthobekile awuthi nje unemandla kodwa utawuthobekile uthi Nkosi anginamandla thatha indzawo yakho simakazi lithiwa waweda konke ngoba iso ebe weda ngokuthi uyadada ukuthi uphethe ini Jacob angiboni lokho ukuthi bebatawubuyisana ngoba lokwamsita Jacob ukuthi iso wabuka ngendlela leta ngayo kuye. Haleluya. Nkulunkulu kunebantu lafuna sibaxolele kodwa ngendlela lesitabaxolela ngayo kungendlela nathi lesitativeta ngayo kubo. Ngalesinye isikhathi ke na ubuyisana nemuntu akunenzaba ukuthi woniwe nguye. Kodwa unenzaba ngokuthi uyathi kukhona uNkulunkulu afuna angibusise ngakho. Kukhona uNkulunkulu lafuna kungendela kona lo kukhona uNkulunkulu lengifise angendele kona. Wena ubuka lempilo yakho. Lokho ukuthi ufuna kuyisa kuphi. Nalokho ukuthi lempilo yakho ibanjwe yini. Kude ungafiki la uya khona. Kunetinto bazalwane lokufuna sitende sine bese uNkulunkulu uyenda egameni lika Jesu. Sitawuthandaza abazalwane nathi sisenzaweni yethu la na Jacob abesenzaweni yakhe naNkulunkulu waba nendlela yekusonzela uNkulunkulu. Sitawuthandaza abazalwane sitawuthandaza sicele uNkulunkulu ukuthi asendele umusa sikhohlwe ngemuva sitawubate kugijima. Dinvo letendekile empilweni tethu letisibambile letisenta singakhoni kuchubekela phambili. Haleluya. Sitawuhlabela abazalwane sisukumile egameni lika Jesu. Liphakanyisiwe ezulwini
unamandla uNkulunkulu. Nakunento lemqoko kaNkulunkulu ayifunako umuntu. Egameni lika Jesu. uNkulunkulu ukhona. Uphakanyisiwe emhlabeni wonke. Oh haleluya. Ukhona uNkulunkulu. Kuthi thina kufuna sihlale endzaweni yethu. Kuthi thina kufuna sibuke yena njengemqalisi nempheleliso empilo yethu. Unemandla uNkulunkulu ekuguqula timo letikhona. Unemandla uNkulunkulu ekuthatha umuntu ambeke endzaweni amenta emkhulu. Haleluya. Sitawuthandaza abazalwane. Simo sakho uyasazi. Egameni lika Jesu ukhona makela kwenye utasithandazela abazalwane. Simo sakho uyasazi.